Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Hamutuk ho ha'u, Irmã Zélia Soares de Oliveira, relijioza karmelita, iha programa Haburas Vida Espirituál, epizódiu 518. Uluk nanain, mai ita hamutuk bá rona Na'i Maromak nia futar liafuan. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu nu'udar São Mateus haktuir. Iha tempu ne'ebá, ema farizeu sira husu ba malu atu oinsá sira bele toman Jesus iha nia hanorin. Sira haruka sira-nia eskolante rasik, ne'ebé bá hamutuk ho Herodes nia maluk sira, dehan ba Jesus: Mestre, ami hatene katak ita dehan de'it lia-loos. Ita hanorin loloos Maromak nia dalan. Ita laran la monu ba ema ida, tan ita la haree ba ema nia hahalok di'ak. Ne'e duni, dehan took ita-nia hanoin mai ami. Bele ka lae selu impostu ba César? Maibé Jesus hatene sira-nia hanoin aat, simu hasoru sira: Tansá imi hakarak koko ha'u? Hatudu osan impostu nian mai ha'u. Sira lori osan ida bá. Jesus husu ba sira: Ilas ho hakerek ne'e sé nian? Sira hatán ba nia: César nian. Jesus simu fali: Fó ba César buat ne'ebé César nian, fó ba Maromak buat ne'ebé Maromak nian. Lia Maksoin Kristu, ami hahi'i Ita. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Ha'u sei hamaluk ita-boot sira hodi husik hela reflesaun badak ida-ne'e: Hala'o moris ho seriedade no tau ba vida prátika tuir Na'i Maromak ninia haruka no liafuan sira. Na'i Maromak ne'ebé bolu ita, hamaus ita ida-idak hodi ko'alia liafuan mesak furak. Liafuan Maromak nian tulun ita ida-idak atu reflete no tau ba ita-nia vida prátika loroloron nian. Se César nian, halo tuir buat ne'ebé César haruka. Se Maromak nian, halo tuir buat ne'ebé Maromak haruka. Konfuzaun ida mak ne'e: ita hili Maromak ou ita hili buat seluk? Ita hakarak tuir Maromak ou ita hakarak tuir mundu nia babeur? Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Na'i Maromak hanorin ita atu tau an iha fatin, atu ita hatene hili. Hili ida ne'ebé loos hosi buat hirak ne'ebé la loos. Ita ne'e mesak peregrinus. Ita ema ne'ebé moris no hala'o moris iha mundu ida-ne'e. Oinsá ita brani hili se ida-ne'e Maromak nian? No oinsá ita brani hateten ida-ne'e mundu nian, ida-ne'e tentasaun no babeur mundu nian? Ha'u hakarak konvida ita-boot sira atu komprende liafuan ida-ne'e kona-ba disernimentu. Hatene tetu no hatene hili. Hili ida ne'ebé di'ak liu no defende ida ne'ebé mak loos. Disernimentu katak iha tempu barak ka akontesimentu barak ka okaziaun barak ne'ebé mosu mai iha ita-nia oin, ita tenke hatene buka, tetu, sukat no hili ida ne'ebé mak loos liu. Dala barak, lia ida ne'ebé loos liu ne'e, la'ós ida ne'ebé ita hanoin ka hakarak. Ne'e duni, biar ita la gosta, tanba lia ida ne'ebé loos liu ne'e la monu ba ita-nia laran, maibé ita tenke simu. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Ida-ne'e halo ita aprende beibeik atu hatene hili. Disernimentu halo ita hatene atu tetu di'ak ba ita-nia moris loroloron nian. Nai Maromak la koko ita. Nai Maromak hanorin ita. No Nia hakarak atu ita brani tau ba ita-nia vida prátika, moris loroloron nian, lia-loos sira ne'ebé ita tenke halo tuir. Hili Maromak bá nafatin. Se hili Maromak, ita fila fali de'it ba ita-nia relijiaun, nu'udar sarani katólika. Ita fiar ba Maromak, se nune'e ita la'o tuir iha dalan ne'ebé Nai Maromak hatudu tiha ona mai ita. Maibé ita mós bele monu ba babeur sira seluk. Ita dehan, ha'u sarani, ha'u fiar Maromak, maibé ita hala'o ita-nia moris hodi kontra Nai Maromak nia ukun-fuan sira, Nai Maromak nia futar liafuan sira, no Nai Maromak rasik ne'ebé hase'e ita loron-kalan. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Se ita ko'alia kona-ba disernimentu, atu hili no hatene hili loloos, hili Maromak ka hili babeur mundu nian, hili Maromak no obedese ba Maromak, no mós ita hatene atu obedese ba nasaun, ba desizaun sira ne'ebé iha, ba buat di'ak sira ne'ebé hanorin ita atu brani ko'alia lia-loos no defende nafatin lia-loos iha ita-nia moris loroloron nian. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Disernimentu ne'e la'ós ita mesak. Maromak ho ita, no ita tenke buka ema prudente na'in ida. Sira ne'ebé bele hatene no hamaluk ita, atu ita bele hatene hili didi'ak. Buat barak, esperiénsia mesak furak ne'ebé bele tulun ita atu bele halo disernimentu ba ita-nia moris, ba vokasaun, ba desizaun iha servisu nian, iha eskola, iha ne'ebé de'it ita iha bá. Hili Maromak, tau Maromak iha ita-boot sira-nia moris loroloron nian. Tau Maromak hanesan sentru moris nian. Keta buka maromak seluk. Keta basa dere ba maromak falsu sira. Keta dehan katak, ó sarani, ha'u sarani, ita hotu mesak sarani oan, maibé ita buka halo fali ita-nia moris hodi kontra Maromak, hodi haluha ita-nia promesa sira, hodi haluha doutrina sarani nian, hodi haluha saida mak ita promete tiha ona ba Maromak no ba maun-alin sira. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Ha'u remata reflesaun simples ida-ne'e hodi konvida ita-boot sira atu tau ba vida prátika Na'i Maromak nia liafuan sira, Na'i Maromak ne'ebé ko'alia ba ó, ba ha'u, no ba ita hotu. Abensoada semana.